Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вай ма-хаъара, хӀара Зулхьиджа 10 денош дӀадоьлхуш ду. ТӀаккха вайна хӀокху кӀиран чохь, иншааллахӀ, тӀекхочуш гӀурбан Ӏийданаш ду. Вайна ма-хаъара, вай вежарий, йижарий тахана хьаьжцӀахь хьаж дихкина, шайн хьаж деш бу. Оцу веза-сийлахь волуш Дала Ша вай хьажошийн хьаж къобал дина, вай гӀурбанаш, Ӏамал-Ӏибадат Шен дуьхьа дина, вай массеран Ӏамал-Ӏибадаташ къобал йойла веза-сийлахь Дала Ша. Уггаре хьалхарниг а вайна билгалдаккха лаьаш дерг хӀун ду аьлча, иншааллахӀ, Ӏарафат де, субботехь, хӀинца хӀокху тӀедогӀуш долчу субботехь Ӏарафат де хир ду. КӀиран дийнахь, иншааллахӀ, вай Ӏийданаш хир ду. ТӀаккха гӀурбанаш дан лаьаш болчарна кӀиран дийнахь, 16, 17, 18, 16-гӀачу, 17-гӀачу, 18-гӀачохь кхаа дийнахь юкъахь гӀурбанаш хир ду, иншааллахӀ. ТӀаккха вай хӀокху Ниццана, Ниццан гондахьа болчаьрга боху вай, Ницца вай шахьар чохь, Ӏийда вай, Дала мукъалахь, 7 сахьт даьлча Ӏийда хир ду шуна, вай ши жамаӀат хӀоттур ду, хьалхара жамаӀат 7 сахьт даьлча хир ду, вай шолгӀа жамаӀат 7 сахьт, ах сахьт, иштта 8 сахьт далале хир ду, иншааллахӀ. ТӀаккха массеран тахана вай хуур долуш информаци кхузахь вай Ницца шахьар чохь болчаьрга боху вай, иштта Франци болчаьрга, массаьрга оцу арахьа вай уьстагӀашша, хӀинца гӀурбанаша, уьстагӀий дайа лаьаш болчара кхузахьа, фермашкахьа, уьстагӀ бохкийтарха цара, и нагахь санна шу новкъахь хьалаьцна, я иштта хӀума хилахьа, цига Ӏедало штраф тухур йолуш ду шуна. Цундела и вайна гӀоли дерг хӀинца кху шарахь, дӀадаханчу шарахь хиллачул чӀогӀа халох долуш ду. Цундела вай цӀахь болчу векал вина, вай цӀахь иштта кхечу махкашкахь дар гӀоли ду, Европа чохь болчарна, дукхах болчарна, хӀинца и кхуза шен фермашкахь ша тӀе а вахана, и дан гӀурба дан аьтто боцу шуна. Вайна хаа дан гӀоли дерг, гӀурба ша шен бежана елахь, уьстагӀ белахь шен тӀе а хьаьжна, шен билгал а баьккхина, иштта шен бисмилла, Аллаху акбар аьлла, шен гӀурба дийр ду цо. Амма и дан аьтто бацахь, цо векал вийр ву. Тахана вай жамӀияташ ю иштта белхаш деш, Кавказ, Сальсабил, кхин йолуш йолу организацеш белхаш беш бу иштта цара. Цаьрга лойла цо или я шен цӀахь болчаьрга, шен йиша-вешига, да-нанига шайн цӀахь дойтийла цара и гӀурбанаш. АллахӀ Дала массеран гӀурбанаш, Ӏамал-Ӏибадат къобал йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.